Saya jadi senang. Terus lu ngapain? Lu ngapain? Lu mau ngapain? Ini kecengek, ini kecengek, ini kecengek. Maksudnya kena jadi semuanya rapi, kan ada yang ngurus di rumah. Nah, lu ngapain? Lu juga kan udah mulai melotot lagi, udah jangan jadi lu nyari bininya dah. Nah, bini gua semua yang ngerjain. Lu tau nggak? Gua begitu nikah, Nikah. 4 bulan bini gua nggak boleh ngapa-ngapain. Dia pokoknya dari kamar tidur ke kamar mandi. Gue jalan derin ya. Dia kan mau kemana? Kapan ke kelurahan? Oh, omongan yang Pak Ustadz mau dijadiin. Ya, itu nasihat yang bagus. Makanya kita deket-deket sama Ustadz. Wah, kalau kata kejadian sih saya bakalan senang nih, Gan. Saya setuju bener nih. Tapi gue pesen, Kenapa? Kalau besok lusa gue dapet bini, gue nikah, awas lu ngintip. Wah! Penyakit ngintip mah Gan, jangan sampai ketularan. Yang penting saya ini kalau juragan kawin saya bahagia. Senang. Senang, kenapa senangnya kenapa lu? Saya sedih, Gan, kalau juragan gelinting sendiri, ke sono sendiri, kemari sendiri. Aduh, nasib juragan. Kesian. Coba kalau ada bini. Umpama jadi punya bini, tempat tidur digelar, jeng. Wah, Tinggal tidur. Tinggal tidur. Nah, nah. Juragan mau makan, jeng. Tinggal makan. Tinggal makan. Umpamanya sekarang juragan mau ngapain aja pakaian ada yang nerikain, Pakaian SSKN. Nah. Pakaian kotor, ada yang nyuciin. nah, cuciin. Asik kan? Asik. Nah. Ubin kotor. Ubin kotor, ada yang ngepel. Saya jadi senang. Terus lu ngapain? Lu ngapain? Lu mau ngapain? Ini kecengek, ini kecengek, ini kecengek. Maksudnya kena jadi semuanya rapi, kan ada yang ngurus di rumah. Nah, lu ngapain? Lu juga kan udah mulai melotot lagi, udah jangan jadi lu nyari bininya dah. Nah, bini gua semua yang ngerjain. Lu tau nggak? Gua begitu nikah, Nikah. 4 bulan bini gua nggak boleh ngapa-ngapain. Dia pokoknya dari kamar tidur ke kamar mandi. Kamar tidur, kamar mandi, bolak-balik. Makan di kamar. Makan di kamar, tidur di Di kamar. kamar. Oh, Mandi di kamar mandi. di kamar mandi. Nah. Jadi ke kamar tidur ke kamar mandi. Iya. Jadi habis kering basah, habis basah kering Nah, gitu. gitu. Lu nubruk gue kayak begini urusannya nikah belum mati gue. Bukan kan? Kalau saya pikir-pikir kan, bener kebahagiaan itu bukan sendiri kan. Kebahagiaan datangnya berdua kan. Tahu kok lu. Juragan, nih, saya semang begini kan. Juragan segitu nggak bahagia. Awak juragan sehat, hebat, nggak kurus kayak yang lain. Coba kau yang lain, aduh pikirannya susah, sebenarnya susah. Awak kurus, tulang pada copot. Lah kalau juragan, begitu punya bini, kan ini gemuk. Yang udah jelas pas begitu punya bini kalau senang, dia udah kayak ondel-ondel. Lu sih jelek buntutnya kan. Bukan jelek buntutnya kan, orang kalau buatan gemuk kan kayak ondel-ondel. Nih gue mau cepet-cepet nih. Kak. Tapi gue pesan, kalau umpama ntar kagetan ada perempuan Datang, datang nyangsang gitu ya. Perempuan nyangsang. Ya maksudnya dia tahu kan. Boleh perempuan nyangsang udah kayak rambutan disengget jatuh nyangsang. Maksud gue siapa tahu ada perempuan yang tahu gue bakal cari bini dia datang. Iya. Kalau dia cakep, lu catat KTP-nya alamatnya di mana? Efek catatnya. Ya kan? Iya. Nah, nanti baik yang di sini yang datang Iya. kemari atau yang di kelurahan. Di kelurahan. Kalau setuju, gue panggil Ustadz. Ustadz. Datang ke sana. Nikah. Lama. Ah, juragan kawin saya belum. Enak nggak? Bodoh. Ya bodoh sekarang. Enak enak. Gan begini. Kalau juragan begitu punya bini, siapa tahu begitu kawin sebulan terus tek dung. Nah. Aku cari. Soalnya begini kan, yang orang kawin yang diharapin keturunannya. Iya. Tuh. Udah. Iya. Sekarang gue mau jalan. Iya, dah. Hati-hati ya. Gan, cariin saya tuh. Iya, pokoknya gue cariin. Iya. Lo kawin, gue kawin. Heeh. Jadi begitu habis seminggu gue, terus Iya. seminggu lo. Saya kawin. Lo kawin. Saya mau Gan, pokoknya kalau mau kawin apalagi bini umpamanya kayak penyanyi dangdut. Wah, lo begitu saya habis nikah. Terus Gan, saya tempat tidur sebakuk. Kenapa? Saya cekek lehernya. Mati dah orang. Enggak aja dia banyak cerita lo. Iya deh, Gan. Itu jalan ya. Oke, Gan. Yuk, assalamualaikum. Ya, waalaikumsalam. Kan main tuh. Makanya orang sering bertukar pikiran. Contohnya Pak Amir dulu, saya kira kali udah jadi banci. Udah sama perempuan selama nggak iya aja, nggak ngeh aja. Akhirnya denger omongan Ustadz. Agak mau sendiri berdua. God, cari sehat tuh, God. Waduh, gua. Oh iya ya, nanti saya pikirin, Pak. Hah? Mana nih? Lu, Li. Pak Amir, apa kabar? Baik. Dari tadi saya tawa geli banget tadi Pak Amir lagi ribut sama Pak RT. Nah, iya gue minta foto, maksud gue melihat fotonya dari kelurahan. Kan di sini. Dari mana? Tadi di situ. Ya, terus. Ini kan di kelurahan kan banyak kakak. Nah, terus kan kalau orang bikin KTP, fotonya suka ada yang ditinggalin. Ya umumnya sebegitu. Nah, maksud gue mau lihat, minjem. Terus siapa tahu kalau salah satu ada yang gue cocok, gue mau nikah. Kan lo tau gue duda. Saya kira bicara kenapa? Itu dong. Pak Amir aja ngomong, tidak enggak ada saya mah. Iya. Jadi begini, dia maksudnya ngelihat foto di sini ada Oh, yang iya. tujuh begitu. Heeh. Begitu maksudnya. Siapa? Ini Pak Amir. Maksudnya ngeliat foto di sini kalau dicocok, ya kan bisa diambil Pak Amir maksudnya gitu. Oh, Pak Amir. Iya. Lama ngobrol sama gua. Ya. Tadi lu salahin gue, tetep aja kagak denger. Lah udah pas kagak. Biasa malah. Lagi Pak Amir kayak nggak tahu aja. RT saya kan emang dari dulu kupingnya nggak normal. Sama saya bicara. Oh. Jadi ngomongnya sama Mali. Mali, Heeh. Ngomongnya sama dia jadinya. apa Pak Amir nggak ada hasrat tuh buat sama kawin lagi? Ya Allah. Lah, gua ngomong, ini sekarang gua mau kawin sekarang. Pak Amir, ngomongnya di Lempang yuk. Kita nggak hormatin di RT, salah lah. Ya itu serba salah Pak Amir, ngomong narik urat. Sekarang baru mau kawin ini, mau nikah. Mau kawin? Ah! Aduh. Ini Pak. Ini hanya kawin kagak meja rusak nih coba dah. Lih, Pak Amir ada tujuan mau kawin lagi. Nggak usah dibilangin, saya mah tahu. Ya orang dia ngomongnya begitu. Barusan habis ngomong. Terus Pak Amir. Ngomong lu aja dah. Maksud gue sekarang gue minta minjem foto, gue mau lihat sama kakak. Jadi singkatnya nih Pak Amir mau kawin lagi. Iya. Makanya bergaul dong Pak Amir, kenalin saya. Kalau Pak Amir mau kawin, tetangga saya. Ada li. Jangan tanya. Ini Pak Amir salahnya tadi kenapa nggak informasi ke saya? Tapi gue ketemu si budak dulu. Ya nggak jadi masalah, sekarang bisa lanjutin. Kalau Pak Amir mau kawin sama tetangga orang cakep umur 18 tahun Pak Amir. 18 tahun mana ada orangnya bersih rambutnya keriting. Percaya, bulu keteknya togle. Gak enak gelian dia itu. Jangan dianggap. Jangan. Ada anak perempuan 18 tahun tetangga dia. Emang sama siapa aja kalau ada orang datang itu selamanya emang minta uang rokok aja. Cuma episode yang mana tahu ini? Ini bener, 18 tahun cakep. Rambutnya keriting, Ya. orangnya ramah, memang didikannya didikan ustad bapaknya. Oh, agamanya bagus. Takut banget Pak Amir. Ya ampun. Dia kalau ada nonton TV, liwat dari jam 8 tidur. Tidur. Baca Al-Quran. Ini harapan besar. Bah, Pak Amir. Itu yang gue cari, kira-kira mau nggak mau gue? Ini Pak Amir bikin malu saya enggak? Ya Allah, lu pokoknya gue bayar berapa, bawaannya minta apa, mobil, bajunya berapa, pokoknya apaan semuanya gue bawain Mali. Yang penting gue kawin sama orang yang cakep. Nyesel nggak nih? Enggak. Bukan, takutnya nanti Pak Amir nyesel. Jangan dianggap Pak Amir, jangan dianggap. Lu ngomongin gua. Ini Bukan. Dia ngomongin saya. Bukan. dia budak darah tinggi lo. Dia tetangganya ada yang cakep perempuan kawin sama saya, bukannya lah Pak RT. Lah kita lagi ngomong perempuan cakep, kita diangkat baju kita. Pak Amir, kalau Pak Amir ada hasrat mau kawin, nih, ya enggak? Ini mama. Jadi timbalin. Yang dekat rumah Mali ada. Wah, macan. Kita ini ngomong. Macan-macan, ini tadi ngomong. Bilangin apa, Le? Lu kalau gue nggak ada kayak mobil mogok lo. Lu lagi ngomong lancar. Terus kira-kira, Saya tanya sekali lagi, salaman dulu. Nyesel nggak? ini gue berani sumpah gue mau banget. Ya ampun Pak Amir, buat apa saya bohong sih? Ya ampun, gue udah bayangnya ada tuh orangnya. Wah, cakep kata orangnya. Apa bulu keteknya kenapa? Toge. Itu orang namanya Aisyah. Kalau ditanya sama orang, sekalipun orang jelek, kalau cakep, Aisyah mau ngaji? Iya, Bang. Ngapa lu? Ngapa lu kayak gini lu? Denger kata. Aisyah namanya. Ini mah yang mana? Tetangga saya Bang Loma. Ini yang mau anu nomor dia pamer. Si Aisyah. Yang mana? Aisyah. Anak Bu Rohma, anak Bu Rohma. Oh, itu mah tua, Le. Bohong lu. Tua itu mah. Gue lagi ngobek nih. Di jabatan lo obyekan gua kampak lo. Yang punya anak 3. Itu mah Mani, Aisyah. Lah, Aisyah bilang ke rumah saya. Lo orang cakep kayak apa tua? Aisyah. Yang lakinya mati. Lah iya, Aisyah bilang ke rumah saya. Yang Lu Aisyah janda? Janda, Pak. Emang lakinya mati. Itu gua mati lagi kawin sama dia. Kagak. Anak ketiga. Anak 1. Udah kuliah anaknya. Ini mau nggak? Tangannya kecil sebelah. Ya. Jangan begitu. Jangan langsung tebak aja lu. Kalau Pak Amir mau nyari bini, ya kan? Salah datang kemarin mah ke kelurahan mah. Kalau KTP mati, bikin kakak datang ke kelurahan. Pak Amir salah sih. Ngapa nggak datang ke rumah Bu Eti? Ngapa Eti? Nah ini. Hah? Ngapa Eti? Si Eti kan, berarti ya. Si Eti kan tahu. Siapa? Yang si Eti yang ngontak rumah Pak Amir. Dia tuh banyak banget kenalannya. Perempuannya bagaimana juga bisa jadi tahu. Oh, yang sebelah sana? Iya, yang kontak rumah dia, si Eti. Anak Nori. Yang belah mana? Nori, si Eti. Kali lagi lu udah gua garwat lo. Belah mana rumah lu? Itu masih Ai. Ini masih Eti, Eti. Ya kan yang dia udah kawin, Le. Iya. Maksudnya Pak Amir nanya sama si Eti. Tuh, si Eti kan tahu orang kampung situ. Mau cari bagaimana, mau janda, mau perawan. Dapat. Oh, si Eti banyak temannya. Bu. Jadi gue minta tolong cariin sama dia. Ngomong pelan-pelan. Hah? Lu kasih duit dulu nih buat beli es, beli apa kayak dibuka. Ada bisa sama dia mah. Lah, saya kawin sama dia yang nganjurin. Oh, lu. Buset. Lu mau kasih hati dong apa sih? Saya kira kali ini jauh. Gitu, terserah Pak Amir tapinya. Ya nggak, Pak RT? Jadi saya ngomongnya sama si Eti aja deh. Mendingan begini Pak Amir. Di situ saya lihat tuh sering dari kampung nih, yang suka datang ke rumah Bu Eti tuh. Cukup banyak tuh ponak-ponakan. Gua ngomongnya Eti yang gua bilangin kan dia. Lu sih mana tahu? Ya. Lah gua nunjukin dia tahu dia. Rumah Bu Eti suka banyak banget datang tuh perempuan-perempuan Iya, tuh. Iya. Ya, sekedar. Pak Amir, alah, jadi jangan suka, ah. Ya bukan, ah, sekedar. Bukan apa-apa, Pak Amir. Dia tahu sendiri kan saya ini. Jangan, jangan, jangan gitu-gitu, nah. Oh, enggak, enggak. Ini 20 duit nih. Ya. Ya, Pak. Lu permisi sama Mali ya. Makasih banyak nih. Tanya aja bilangnya Pak RT. Dari siapa? Dari Hansip Mali tahu deh dia. Iya, iya. Nggak bahagia macam-macam. Pak RT ya. Iya, Pak. Doain biar cepat saya dapat jodoh ya. Doain ya. Saya doain Pak supaya Bapak dapat jodoh. Badan bagus begini nggak mau kawin mau ngapain? Cari yang cakep. Iya, iya. Mau gade. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Rezeki mah dari mana aja. Yang penting kan halal, Pak RT. Bener? Itu dimasukin semua, Kak. Lah saya dari Pak Amir. Lah iya, lah bagi dua kan saya yang nunjukin. Lah, gua mau lagi perlu nih sama ini. Ah, lu saya perlu, saya juga perlu lah. Lah Pak RT perlu, saya perlu. Kagak bisa lah, bagaimana sih? Lah masa gope apa duitnya dua, duitnya 20 lah, bagaimana sih? Untung nggak biar matang di bulan tua-tua. Kalau duitnya gue nggak lihat sih boleh. Ah.